Halo guys, perkenalkan nama saya Mahpud. Dalam kesempatan video ini saya akan menjelaskan cara melakukan upgrade RAM pada laptop Asus yang dari 4GB menjadi 8GB dengan penambahan RAM 4GB dengan merek Hynix ya guys. Nah, ini memorinya udah saya dapat beli online. Mari kita langsung saja gaskan pemasangan upgrade RAM pada ini yang saya gunakan sekarang laptop Asus tipe 4A455L dengan spek Core i5 dengan dipacu dengan GPU GeForce Nvidia 930 ya guys. Langsung saja kita mulai proses pengupgradean. Pertama-tama kita harus membuka baut pada laptop ya guys, tepatnya di bawah keyboard. Kita sesuaikan dulu. Nah, di sini kita akan menggunakan obeng plus yang kecil ya guys. Nah, kita cabut, taruh bautnya langsung, lalu kita angkat si tutup memorinya itu ya guys. Dengan cara tinggal kita angkat aja, ceplek. Nah, itu mudah kok. Nah, lalu kita taruh. Nah, di sini dia menggunakan RAM langsung nyatu dengan motherboard ya guys yang bawaannya, jadi nggak bisa diotak-atik lagi. Nah, tapi kita dapat satu slot kosong pada si motherboard itu. Nah, lalu kita masukkan si RAM-nya. Nah, ingat untuk penyesuaian posisi kita harus benar-benar pas ya guys, dan jangan salah juga untuk memilih tipe untuk sesuai dengan si soket RAM-nya juga. Apabila yang voltnya kecil atau voltnya tinggi itu kita harus dicek dulu sebelum pembelian, ingat. Nah, pokoknya sebelumnya kita harus sesuaikan dulu yang kecil ke yang kecil, yang besar ke slot yang besar. Nah, kita masukkan sampai benar-benar tertutup masuk. Nah, lalu kita tinggal ditekan aja guys, tekan ke bawah. Dalam pengecekan RAM kebaca atau tidaknya kita bisa melihat melalui My Computer. Dalam My Computer kita klik kanan lalu Properties. Nah, nanti di situ akan muncul kebaca RAM-nya berapa dan berapa. Kalau misalkan kebaca kita akan menambah, apabila tidak berarti RAM itu tidak kebaca atau tidak kompatibel pada komputer atau laptop agan-agan semua. Dan untuk pengecekan lainnya kita bisa menggunakan aplikasi pihak kedua, yaitu melalui aplikasi CPU-Z. Kita download dulu langsung lalu install ya. Nah, setelah install kita buka langsung CPU-Z. Nah, di situ kita akan bisa melihat RAM kita berapa, spesifikasi komputer kita apa. Nanti kita bisa lihat di situ.
Demikian video yang saya sampaikan, semoga bermanfaat dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.